Dengue ohin loron sai ona surtu ida iha Timor-Leste. Tanba kada loron kontinua rejista númeru moras ne'ebé aas. Semana ida-ne'e ami sei aprezenta ba ita-boot sira kona-ba saida mak dengue no kauza husi ne'ebé. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Tanbasá mak moras dengue aumenta maka'as liután iha Timor-Leste? Será que komunidade nia koñesimentu mak menus ka intervensaun husi Ministériu Saúde mak tarde liu? Ikus mai, rezulta kazu dengue kada loron númeru kontinua aumenta. Ida-ne'e la'ós de'it iha kapitál Dili, maibé mós iha munisípiu no suku sira. Dengue la'ós problema ki'ik ida. Nia afeta ba labarik no ema boot sira, no mós fó presaun ba família sira no sistema saúde nasionál. Hahú husi fulan Dezembru tinan kotuk to'o Fevereiru tinan ne'e, kazu moras dengue iha Timor-Leste rejistadu sa'e maka'as, loron-loron númeru pasiente aumenta ba beibeik, no balun lakon sira-nia vida tanba tarde simu tratamentu médiku. Kazu moras dengue sempre sa'e maka'as bainhira tama ona ba tempu udan, aleinde ne'e, kazu ne'e mós aumenta tanba fatór oioin, hanesan komunidade ne'ebé soe fo'er arbiru no la hamoos bee dalan sira, nune'e sai fatin ba susuk atu moris no tolun. Dengue nu'udar moras ida ne'ebé kauza husi vírus, no hada'et liuhusi susuk Aedes aegypti ne'ebé infetadu. Susuk ne'e tata maka'as liu iha períodu rua, oras 2 hafoin loro-matan sa'e, no oras 2 molok loro-matan tun. Atualmente, seidauk iha vasina ka tratamentu espesífiku hodi hamate vírus dengue iha ema nia isin. Ba pasiente sira ne'ebé baixa iha fasilidade saúde sira, médiku sira fó de'it tratamentu ho jestaun kazu hanesan fó nutrisaun ne'ebé di'ak no fó ai-moruk hanesan parasetamol hodi hatún isin manas. Sira hasai raan iha laboratóriu. Depois de hasai raan iha laboratóriu, lori fali rezultadu mai doutór sira. Doutór deteta katak ne'e pozitivu dengue. Entaun, tenke haruka direta kedas ou transferénsia ba nasionál, ka Guido Valadares, hodi halo tratamentu ba moras refere. Entaun, iha tratamentu ne'e konsege lori, sira na'in-lima mak bá hamutuk ho ambulánsia ida, tanba kondisaun ka situasaun ne'ebé daudaun ne'e dengue la'o maka'as. Entaun to'o iha ospitál boot, ema barak duni, ami sei tuur forma duni iha kadeira sira tanba ospitál boot, daudaun ne'e munisípiu hotu-hotu ne'ebé maka iha Timor laran tenke tun hotu mai iha Ospitál Nasionál Guido Valadares, tanba dengue ne'e hakarak ka lakohi to'o iha fatin nasionál atu nune'e bele hetan tratamentu ida ne'ebé di'ak liu. Tuir loloos, antes tempu udan monu rai, hahú husi fulan Outubru tinan kotuk, governu halo ona prevensaun liuhusi atividade oioin, hanesan halo fumigasaun masál no mobiliza sosiedade oinsá atu halo prevensaun ba moras dengue. Infelizmente, ita bele hatete katak ita kontinua iha ho mentalidade atu reaje bainhira problema iha ona, em vez de halo prevensaun. Klaru, agora akontese ona, agora ita iha kazus barak, i importante tebes atu fó atensaun, fó asisténsia ba kazu sira ne'ebé iha. I ha'u hanoin ita tenke fó parabéns ba ita-nia médikus, ita-nia enfermeirus, ita-nia pesoál saúde tomak iha ospitál no sentru saúde sira, tanba sira halo esforsu tomak, ho saida mak sira iha, para bele fó asisténsia ba pasiente sira. Klaru ke ho kondisaun ne'ebé ladún, rekursus ladún barak liu, sempre susar liu atu fó asisténsia di'ak liu. Mas sira halo tuir saida mak sira hakarak. Maibé, ita mós tenke levanta katak kestaun ida-ne'e, problema dengue, la'ós problema ida ne'ebé foun, la'ós foin mosu iha Timor-Leste. Tinan-tinan ita sempre iha kazus, iha tinan balu ne'ebé kazus aumenta barak liu, iha tinan balu ne'ebé ladún barak hanesan be agora. Maibé sempre iha kazu grave. Entaun, importante atu haree ba parte prevensaun, oinsá ita tenke iha planu, tenke iha estratéjia, i tenke iha investimentu para atu bele halo prevensaun ne'ebé kle'an, prevensaun ne'ebé ho objetivu atu rezultadu a longu prazu, para atu garante katak ita erradika moras dengue iha ne'e. I ita bele haree mós, por ezemplu, iha rai balu, hanesan Brazíl, iha ona vasina ba dengue. Oinsá ita-nia Ministériu Saúde, ita-nia governu bele buka hatene informasaun kona-ba ida-ne'e, para oinsá ita bele, se ita hatene ita kazu barak iha Timor-Leste, tanbasá mak ita la komesa haree mós ba vasina para atu bele prevene. Maibé tanba prevensaun ne'ebé tarde, daudaun ne'e kazu dengue aumenta loron-loron, to'o espasu iha sentru saúde no Ospitál Nasionál nakonu hotu, tanba fatin la sufisiente, dirijente sira husi Ministériu Saúde foti medida hodi muda pasiente balun baixa fali iha Ospitál Tasi Tolu no Ospitál Lahane. Moras dengue ne'e la'ós moras foun, loos ka lae, ita nasaun ida, nasaun ne'ebé mak iha liña de katulistiwa, oh, deskulpa, liña katulistiwa, sin, depois ho mós ita iha ne'e nasaun trópika. Entaun, susuk ne'e sempre iha, loos ka lae. Prevensaun sira-ne'e mai husi ita-nia konsiénsia rasik, loos ka lae. Ita konsiénsia rasik katak hanusá. Ita hatene katak susuk mai husi buat ne'ebé fo'er. Susuk mai husi buat ne'ebé ambiente ladún saudavel. Entaun, se ita han, por ezemplu, ha'u, ou ita-boot sira hemu Aqua ida, soe iha lixu, ne'e mós kria ona ambiente ne'ebé la di'ak. Se ambiente la di'ak, kan ita la fó ambiente ne'ebé di'ak ba ita-nia oan sira. Entaun ita hatene katak la'ós husi lixu maibé iha parte saúde ne'e mós ita hatene, iha bee nalihun sira ne'e ka lae. Durante ne'e sensibilizasaun ita halo hela. Maibé ami husu ba média sira atu ita esforsu nafatin, oinsá ita bele fó mensajen di'ak, ita fó konsiénsia di'ak ba ita-nia povu no komunidade, loos ka lae, para atu nune'e bele hadi'a oinsá ita bele lori, neineik ba neineik bele ita fó konsiénsia katak ita soe lixu ida ne'e fó impaktu boot liu ba ita-nia saúde públika. Iha dengue ne'e iha nia klasifikasaun, loos ka lae? Entaun iha momentu agora, husi tinan 2025 to'o 2026. Entaun iha époka ne'e ita dehan katak iha la'ós tinan ida tomak ne'e ita iha dengue, loos ka lae? Iha tempu ne'ebé mak ita hatene katak udan, iha tempu udan sempre iha dengue ne'ebé mak flutuasaun aas. Tanba kazu dengue ne'ebé sa'e loron-loron, Ministériu Saúde halo intervensaun ba prevensaun liuhusi métodu rua, hanesan fumigasaun masál no fahe abate. Aleinde ne'e, iha mós métodu foun husik susuk Wolbachia ne'ebé implementa ona hahú iha fulan Agostu tinan kotuk. Daudaun ne'e Ministériu Saúde nafatin garante estok ba fumigasaun no abate hodi halo prevensaun tantu iha kapitál Dili nune'e mós iha munisípiu sira seluk. Prevensaun liuhusi fumigasaun no abate la'o ona hahú iha fulan Dezembru tinan kotuk, liuliu iha área sira ne'ebé ho risku aas ba dengue, hanesan postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, maske nune'e, to'o agora fatin sira-ne'e nafatin rejista kazu dengue ho númeru ne'ebé aas. Tan ne'e, Ministériu Saúde husu ba públiku atu ida-idak iha konsiénsia hodi halo prevensaun ba dengue liuhusi atividade limpeza iha uma kantu no uza repelente hodi proteje an husi susuk. Prevensaun lixeira sira ne'ebé mak iha, ho mós ita hatene katak iha repelente, repelente hanesan ba iha protesaun, ne'e mós faz parte. Entaun, ita bele hatene katak ne'ebé mak ita bele halo prevensaun, ita halo prevensaun antes duké ita halo kurativu. Agora ita halo prevensaun. I agora ha'u hanoin ita ajendamentu, ne'ebé mak husi dia 2 to'o dia 3, ita halo fumigasaun iha área Dom Aleixo nian. Tanba hatene maioria parte munisípiu Dili iha Dom Aleixo, loos ka lae, entaun ita fokus ba iha área sira ne'ebé iha risku nia laran. Iha mós munisípiu sira ne'ebé iha risku ita tun halo fumigasaun. Agora, fila fali ba ita-nia an, loos ka lae, ita-nia an, se ita soe, ita fuma sigarru, ita soe iha li'ur, impaktu ba ita-nia saúde. Loos ka lae, ita han rebusadu, ita soe ba rai-li'ur, ita soe ba fo'er, ya, impaktu ba ita-nia saúde. Tanba iha stok, stok ita iha, ita iha agora tama tan. Ha'u hanoin ita-boot sira akompaña, foin to'o fila fali mai tanba iha momentu ne'ebá to'o tinan 2000 ita sei iha stok, ne'e ka? Tanba loos hotu-hotu ita bá uza lae, ne'e ka? Be stok iha. Ita hatene, ne'e informasaun la loos. Sufisiente i mais do que sufisiente para atu utiliza. Agora, ita labele iha dependénsia ba abate ho malation. Hanesan ita-boot sira hanesan sai sentrál de informasaun, ajuda Ministériu da Saúde, ajuda prezidente autoridade munisípiu, ajuda ita sira ne'ebé besik malu, ajuda ita-nia viziñu, ajuda komunidade sira, fó mensajen di'ak, ne'e ka? Impaktu saida maka impaktu la di'ak kuandu ita soe lixu arbiru. Ne'e automatikamente natureza mak sei ataka fali ita. Ministériu Saúde mós servisu hamutuk Menzies Timor-Leste, ho apoiu husi Governu Austrália, liuhusi inisiativa Parseria ba Rejiaun Saudavel, lori Wolbachia mai Timor-Leste. Wolbachia mak baktéria naturál no seguru ne'ebé hetan iha insetu barak, bainhira injeta ba susuk Aedes aegypti, iha abilidade atu blokeia transmisaun vírus sira hanesan dengue no moras seluk tan. Susuk Wolbachia ne'e hanesan inovasaun sientífiku ne'ebé nasaun sira seluk implementa ona, no realidade sira la iha ona susuk no livre husi susuk Aedes aegypti. Maske métodu fumigasaun no susuk Wolbachia iha kontráriu, tanba liuhusi atividade fumigasaun bele hamate mós susuk Wolbachia ne'ebé husik ona, maibé governu ho parseiru internasionál sira kontinua implementa programa ne'e, tanba susuk Wolbachia sei lori tempu to'o tinan 2 foin bele haree rezultadu. Susuk lokál seidauk iha Wolbachia, bele kontinua nafatin lori vírus dengue, bele transmite vírus dengue. Entaun, intervensaun Wolbachia bele halo impaktu boot ba hamenus kazu dengue iha futuru. Entaun, iha tempu ne'e, ita presiza fó tempu ba impaktu husi Wolbachia. Importante tebes katak ita atu servisu hamutuk ba kombate dengue uza estratéjia barak. Métodu Wolbachia mak estratéjia ida de'it. Maibé estratéjia seluk, inklui fumigasaun, bele kontinua nafatin. Fumigasaun bele hamate susuk, bele hamate susuk iha Wolbachia, no mós susuk seidauk iha Wolbachia. Susuk iha Wolbachia barak ona, ha'u fiar katak populasaun susuk iha Wolbachia bele kontinua nafatin reprodús generation after generation. Fumigasaun, estratéjia seluk bele kontinua nafatin. Maske iha ona intervensaun sira-ne'e, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál konsidera katak governu nia intervensaun sei lentu no ladún ativu, nune'e kazu dengue kontinua aumenta, tan ne'e Parlamentu husu atu governu foti medida seluk ne'ebé efetivu liután, hodi hasa'e mós sidadaun sira-nia konsiénsia ba prevensaun dengue. Dengue mós moras ida ne'ebé liga ho buat balu komunitáriu mós, hanesan lixu, bee ne'ebé águas paradas, no mós liga mós ho sistema imunolójiku ne'ebé fraku tanba má nutrisaun. Entaun, buat sira-ne'e signifika katak ita-nia estratéjia prevensaun tenke estratéjia ida ne'ebé transversál. La'ós haree de'it atu oho susuk, maibé tenke iha mós edukasaun ba sosiedade tomak, ba komunidade sira, oinsá atu halo limpeza, saida mak bele halo, saida mak labele halo, saida mak individualmente sidadaun ida-idak bele halo para atu ajuda iha faze prevensaun. No mós, haree mós ba parte edukasaun kona-ba nutrisaun, oinsá ita-nia sosiedade bele konsumu hahán ne'ebé nutritivu liu para atu halo ita-nia sistema imunitáriu forte liu. Ministériu Saúde hatete katak sira komesa ho programa ida, fahe susuk ida be atu oho susuk dengue, maibé foin faze ki'ik, seidauk konsege, ida-ne'e la'ós husi kalan ba loron, ne'e sei lori tempu. Maibé tenke haree mós buat seluk, ita haree lixu iha sidade laran barak tebes, iha munisípiu sira mós ita bele haree. I depois udan ne'ebé mai la mai, depois bee sira ne'ebé la halai ba fatin ida halo susuk mós barak. Entaun, la'ós de'it soe susuk, susuk atu oho susuk seluk, maibé tenke iha mós edukasaun mós kona-ba limpeza, hahú husi ministériu sira rasik, hahú husi ospitál rasik, to'o ba tun ba komunidade sira. Tuir dadus Ministériu Saúde, hahú husi fulan Dezembru tinan kotuk to'o fulan Fevereiru ne'e, Timor-Leste rejista ona moras dengue hamutuk 1700, husi númeru ne'e pasiente na'in-lima mak lakon vida. Husi dadus ne'e pasiente maioria husi munisípiu Dili, Ermera no Likisá, iha kapitál Dili, postu administrativu Dom Aleixo, Cristo Rei, Vera Cruz, mak hanesan área ne'ebé risku ba moras dengue, tanba rejistu kazu barak liu. Sin, ami biasa pasiente, ami komu iha sentru saúde internamentu, entaun ami simu pasiente la'ós de'it iha Vera Cruz ne'e, biasa iha Vera Cruz iha husi ami-nia OPD ka emerjénsia, mai ami fó baixa, no maibé ami simu mós husi sentru saúde sira seluk. Hanesan Comoro, sentru Becora, sira mós kada vez dala ruma kuandu pasiente ne'ebá mak iha, sira transfere mai ami. Entaun sira transfere mai ami iha ne'e, kazu ne'ebé mak ami haree iha ne'e kazu leve, kazu moderadu sira ami haree ne'e, kazu ne'ebé mak karik ami haree severa, entaun ami mós transfere fali ba HNGV. Sai preokupasaun tanba ita-boot sira haree rasik daudaun, agora dala ruma ami overload, to'o ami nia fatin la iha, to'o fatin sala-sala sira-ne'e nakonu hotu ona, agora koridór sira mós ami uza hotu ona. Ida-ne'e sai preokupasaun boot, ami baibain dala ruma ami-nia médiku dala ruma iha ne'e, iha ida ka rua de'it para depois atende ida-ne'e, mas agora ami tenke dada fila fali, ami-nia médiku sira ne'ebé mak iha OPD, balu na'in-rua mai tan, hamutuk ami na'in-haat mak agora internamentu para fahe fila fali ba iha sala-sala sira-ne'e. Barak liu dengue, ida ne'ebé mak sira transfere barak liu mai ne'e tanba dengue. Ida-ne'e. Iha dala kada vez ruma pneumonia, maibé ne'e ladún. Ida rua de'it, maibé barak liu dengue. Kazu sira ne'ebé desde dia 1 de janeiro até dia 4 de fevereiro ohin ne'e, hamutuk 447 kazus. Númeru ne'e aumenta, kada loron ne'e aumenta. Ne'ebé husi 447 kazus ne'e, cinco pasientes mak la konsege salva, hanesan ha'u informa antes tiha ona. Kazu sira-ne'e mai beibeik, mai beibeik, referral husi munisípiu, sentru saúde, barak liu ne'e husi munisípiu Dili, sentru saúde Formosa, Vera Cruz, Comoro, Becora, tuir fali mak munisípiu Ermera i Likisá. Kazu barak liu. Husi problema sira-ne'e hotu, Prezidente Cruz Vermelha Timor-Leste, Madalena Anjam, husu Ministériu Saúde atu tau atensaun ba prevensaun, no mós fó tratamentu di'ak ba labarik sira ne'ebé sofre dengue. Husu mós parseiru sira no sosiedade tomak atu servisu hamutuk halo prevensaun liuhusi limpeza no atividade seluk tan. Ministérius relevantes ne'ebé mak iha ligasaun ba lixu ne'e, tenke sira ona hamoos ona. Além de lixu, labele iha hanesan bee nalihun, plástiku, lixu. Depois se uma laran inan-aman sira susuk ne'e gosta trata labarik iha loron. Inan-aman sira iha uma mós tenke ser hamoos ona uma laran, labele, tenke dobra sasán kabeer, labele fó oportunidade ba susuk ne'e moris fatin. Ita halakon susuk nia inan, ita mós tenke ser la fó oportunidade ba susuk nia tolun atu nakfera. Durante iha tempu loron maka labarik sira halimar hela bá-mai la kose autan, ou toba maka la iha moskiteiru, la iha ar kondisionadu, lalika ema hotu iha, mas tenke ser kabeer i mós, i susuk mós dook ona. Kuandu susuk mak tata ona ema ida, 200 metros quadrados arredores ne'e, ne'e mós iha ona poténsia para atu hetan mós dengue ne'e, susuk ne'e bele halai ba ne'ebá para tata ema seluk. Tanba ida-ne'e maka polítika Ministériu Saúde nian kolabora didi'ak ho Cruz Vermelha, ou Cruz Vermelha tenke kolabora ho Ministériu Saúde, sira halo buat ida abate sasin, ida-ne'e tenke hatama ai-moruk ba iha bee sira iha tanke ne'e para hamate susuk nia tolun. I depois susuk nia inan halai bá-mai ne'e maka ita halo fumigasaun. Sira-ne'e mak ita halo didi'ak antes de udan monu, kazu la kona labarik barak. Mas, no entantu, kona ona ita lalika hakiduk ba iha kotuk, haree fali oinsá mak atu kuida trata labarik sira-ne'e, ida-ne'e papél boot Ministériu da Saúde nian. Ha'u sente sira iha SOP atu halo tratamentu ba labarik sira-ne'e, i ha'u hatene mós la iha ai-moruk mak atu bele trata dengue ne'e kedan, sira mínimu sira tenke iha parasetamol, enfermeiru sira hatene oinsá mak kompres labarik sira-ne'e, tenke fó hemu labarik sira-ne'e, i iha uma hemu jus ida be goiaba ne'e, ne'e ajuda tebetebes imunidade. Mas la'ós de'it jus goiaba, labarik sira tenke ser han kompletu, ha? Labarik sira han didi'ak, nia kuantidade di'ak, nia kualidade di'ak, labarik sira sei imunidade forte i nia bele susuk tata mós nia la sai grave. Nia isin bele fali, sira halo fali servisu, halo iha servisu para bele hasa'e nia isin nia imunidade i nia sei la monu ba moras tiha ona. Mas, no entantu, se sira moras ona agora kazu ne'e dehan barak tebetebes, ospitál agora nakonu, sentru saúde sira liuliu iha Dili i loke tan sentru ona iha Comoro ne'ebá, ida-ne'e ne'e parabéns ba Estadu, halo di'ak ona mak ida-ne'e. Agora mak ida-ne'e tenke ser trata labarik sira-ne'e didi'ak para labele monu ba iha komplikasaun. Kuandu monu ona ba komplikasaun, komplikasaun ida mak sira halo, i sira tenke ser sofre, i sira menus raan, ne'e. Kuandu iha ona fakar raan iha laran, ou inu be raan sai ona husi inus ka husi ibun ka, i musa-musa mean iha isin, ida-ne'e ne'e doutór sira bele ona analiza katak ida-ne'e labarik tama ona iha faze ne'ebé ke la di'ak, ne'e. Labarik sira komesa han la di'ak ona, tanis hela de'it, ne'e. Bele sira-nia isin manas tun tiha ona mós, ita tenke ser kuidadu sira nafatin, tanba ita la hatene iha laran saida mak akontese. Ida-ne'e presiza ona raan karik, entaun ba fali papél Cruz Vermelha atu apoiu ba iha Ministériu da Saúde, liuliu ba iha ospitál. Ba raan, Ministériu Saúde ho CVTL ne'e iha tiha ona akordu. Agora, papél Cruz Vermelha CVTL ne'e, ami mobiliza de'it donor. Donor iha mais de 3000 donors mak iha ami-nia lista. Enkuantu ita haree ba situasaun hanesan ne'e, labele ema ida-ida mak buka raan. Reportajen ne'e sai hanesan alerta ba sosiedade tomak kona-ba tanbasá kazu dengue aumenta, no oinsá ita bele prevene no kombate moras ne'e liuhusi asaun oioin, ho sosiedade nia kontribuisaun no kooperasaun, ita bele redús no halakon moras dengue iha Timor-Leste. Iha situasaun sira hanesan ne'e, presiza halo konsiensializasaun hamutuk, hodi hatene tan kona-ba prevensaun, limpeza ambientál no responsabilidade koletiva atu proteje ita-nia komunidade hodi hasoru ameasa dengue ne'e. Servisu hamutuk entre governu, profisionál saúde, komunidade no parseiru sira mós importante no sai hanesan dalan ida atu hamenus risku ba moras dengue no salva moris. Ekipa kobertura, GMN.